Bueno, aquí tenemos ya realizado el otro invento que les dije. Tenemos el ventilador casero hecho con un motor de microondas. Es algo novedoso. Aquí lo encendemos y ahí está. Un ventilador que tiene bastante alcance. Otro invento. Gracias a Dios que siempre estamos inventando algo productivo. Muchas gracias. Esperen el siguiente invento.